Так дьылырааларын бу уол буоллаҕына маннык туох оҥорбута бу урут оҕо сылдьан аҕыйах сылааста уже хас сылааспыт оҕолуй бу туһунан бу изобретениен туһунан пару слов туда-сюда сделай Мара маннык үчүгэйдик иһиллиэ первого Короче, маннык курдук олораҕын даачаҕар именно бэйэтэ медитация Таята кэпсиирэ буоллаха оскуолаҕа сылдьан уһанар этим оскуолаҕа сылдьан онус он биирис кылааска второй биирис онус кылааска сылдьан уһанар этим Ону байым буоллаҕына итэҕэйбэт этэ. Ити эн уһанаҕынна, паапаҥ оҥорон биэрэр баһылаахпыт тэҥин диир этэ хаартыскалары көрө-көрө. Дьэ кэллэххинэ хаачылла оҥорон биэрээр диэбитэ. Ону тобу абитуралыы кэлэн бараммын оҥорбутум. Это первый опыт по. Бу иһин кыратык көстөр. Это суохтаан ресмустаан, фугуйдаан оҥорбутум. Маннык курдук фрезалаах. Это барыта туох как положено эрээри то билигин оҥорорум эбит бу маны тэҥ гыныам этэ. Бүттүн эмиэ. Батареятын моһонноох буолла этэ диэбит курдук. Ону то барыта торцовочник. Барый туора. Маны көнө гына эбит диэбит курдук. А так быстыктарайын. Быстыктарайын барыта үчүгэй. Турбута хас сыл буоларын ити? Түөрт сыл. Түөрт сылы быһа турда. Биирдэ да подведи гына илик. А так бу маны иһин бэйэм толкуйдаабытым. Маннык арыый халыҥ буоллаҕынан кини лаппа тутуо эҥин диэммин. Аны туох баар размера барыта эмиэ бэйэм толкуйдааһыммына соотношениета. Бу эмиэ Фрезанан вручную хайаабытым. Аны киллэрэ-киллэрэ. Туох даҕаны станога суох. Бу мантыыннара барыта туох диэн буолуой? Холоро муннуктаах. Манна кырдык тэйиччи соҕус эҥин диэбит курдук. Онтон манна туох буолуохтаах этэ? Курдары көстөр. Именно халлаан көстөрүн гына эҥин диэн. Туох диэн буолуой? Теплицаны оҥорооччулар ону материал хаайыахпыт диэн этэ. Онтон кыаллыбатаҕа онно маннык профили саайбытым. Маны эмиэ туоххумутум. Эмиэ халыҥата эмиэ Үчүгэйдик бэриллибэккэ быраҕыллар. Уйуктаах буолун дии. Аны бу размерын Бу размера, бу размера таах олорон көрө-көрө. Примерно бачча хаппалаах эҥин дии-дии оҥорбутум. Мотору туох-туохпут. Акция им баар биллэрий. Бэйэбит заказчытыбытыгар дьиэ туттарар буоллаххытына маннык подарок. Садовые качели, дачные качели диэн да ким диэн. Аны беседка иһигэр туруораат, манна шашлыккытын буһараат, буһа туруордулар манна олорон. Хачыалыы түһээт. Ана бу манны миэҥ оҥорбутум. Бу маһамариһа көстөр. Нари. Мантан мана аңылы. Манна олорорго сылдьарга хайырга мэһэйдиир курдук этэ. Сүрүн татуурум ыраас биттэр. Так турар. Аны маны үүттүү үүттүүбүн. Шпаклевкалаабытым. Аны это шлифовка. Аты туох ба? Хас оҕо сылдьан оҥордоом дии. Баһарам хамырыйа бугарин Билин же опытыран бараммын. Мантан үчүгэй оҥороом ба. Бу иһин красоталы сатаабытым. Минимализм кырдык оһуор. Барыта оһуор буоллаҕына хайдах эрэ көстүө диибин бу манна. Маннык көттө фрезалаах. Ону бу обрешётката дьиҥэр бу маннык буолуохтаах бу муттугар. Ону прозрачная били туох буола диэн маннык гыммытым. Ол кэннэ туох буолбута. Профлистэн аһаан баа кэпсээбиним буола. Бу киһи олох. Дэрэ. Ыраахтан уһулара онно. Музыкалаан бэйэ. Атаагата инстаграммар баар манна. Прикрепляйдыыры да бу киһи. Били туох туохха этэй? Уһун маагынаастын. Хаҥа оҥорбутум баар этэ. Манна прикрепляйдар уолу. Манна постка баар листаа даата хатна. Э, манна бу туох индивидуальный туох диэн буоларый? Именно заказчик, то есть саҥаһым проегынан. Бу маннык ханна даҕаны суох. Араас проега оҥоробут диэри. Хайдаа баара оҥоробут диэ. Раз. Пару слов туда-сюда сделай, диэбиппинэн была пару слов туда и обратно, и потом заново умрать. Умматы капсат. Ютубта помонуччана. Кэпсии буоламма подробно кэпсиэххэ наада. Маннык хатаан маннык куосаал курдук хатаан онно куоска курдук халаанньа халаанньа хатаан Даачаҕар тема отто. Онон дьиэтэ хакастаах свое материал оҥоробут. Онно маннык садовые качели подарок акция биллэриэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Кэтээн көрүҥ биһигини. Сотору потихой баар буолан иһиэҕэ. Любой дизайннаах, любой проектаах оҥоробут. Бэйэҕит фантазияҕыт ханна баҕарбыккыт. Атаабаппыт, илдьиэбэппит, любой проегынан оҥоробут. Дьэ ити курдук. А то брискалыҥ надо улаана. Чэ, вырубай.